Täna on 14. veebruar aasta 2021 ja Tõstamaal toimub suusapäev. Noored, päris noored, keskmised, vanemad ja natukene veel vanemad on siis Tõstamaa suusaradadel. Ja rõõm on kohtuda auväärse kodaniku Liiviga. Teatud piirin ei ole kombeks küsida daamide vanust. Aga teie puhul võib uhkusega ütelda, et teie vanus on. 91. Jah, millest küsimus? Ei, ma ei jäpan seda kedagi lõhtigi. Ma arvan ka. Ja mis te arvate, mis on teie sellise reipuse saladus selles vanuses 91? Ikka naer ja lõbus elu. Mind avad igasust asjad naerma. Kui ma eksi, olete olnud koolmeister ja näiteringis tegev ja selline nii-öelda seltskonna säte. Mis see seltskonna säte? See kõik on läinud mööd, on igavik. Pole midagi. Aga midagi on sellest ju järgi jäänud. Ja see on just nimelt teie elu rõõm ja selguse reipus selles auväärses eas. Aga olete ju praegu ise ka suusarajal. Ja selline turvaline vahend nagu Soome kelk. Kui sageli käite praegu sõitmas oma jõuga, kas siis suusatamas või kõndimas? Siis kui ilus ilmad. Ilus ilm. Praegu õnneks need ilusad ilmasid jätkub. No ja ikka. Ja kui külm ei ole. Ja. Aga ega ma ei julge igakord siia teistes ikka tulla. Siis ma olen seal oma õues. Ja sen sealt ringi ratas seda ma kogu aeg. Niimoodi? 6-7 ja 10 ja nii kuidas on. Nüüd osalt öelda, viimane selline talvemoodi asi oli 3 aastat tagasi, 2018. Aga kui meenutad oma noorusaega, no ütleme, et nii 70 aastat tagasi, kuidas siis need talved olid võrreldes nüüd see aja talved? Talved olid talvemoodi. Niukest asja küll, et oleks sula olnud, mina ei mäleta. Aga kunagi ükskord oli vist, et veebruarikuus isa oli kündnud, aga traktoriga palju peale, sest pilt oli ka kusagil veel, aga ma ei mäleta, mis aeg see oli. Nii, aga ikka, et kõik talved olid ikka talved, et lumi kuskil detsembrist märtsini. Ikka, jah. Ja no, suuskade peal ma olen ikka olnud kohe ikka päris lapsest saad ja onu tegi, mille suusad. Aha. Suure poja, siis kõrvetas need sult ninad üles ja siis käisime naabripoisid. Seal oli 2 poissi ja vend ka. Ja. Nüüd me ikka käisime mäest alla laskmas. Ja. Selge. Kas olete Tõstamaakandi inimene? Ei, ma olen Saulepist. Saulepi? Jah, Radikülast. Jah. Aga noh, ikka siit kandist. Jah, ikka siit kandist. Aga kui te kirjeldad oma toiduvalikut? Mis külma kapist kätte juhtub? Nii. Ja ikka vahest katsun seda tühjaks ka süüa, aga see mul sitte ei edene. Tuuakse juurde. Nii. Mida näiteks hommikuks sööte? Tavaliselt enamikus on kilu võileiba ja siis kapsa autist sai. Nii. Aga näiteks lõunasöök, mida tavaliselt sööte lõunaks? Kas siis suppi või keda kartust kastet. Mida lihtsamalt seda parem. Mina ei viitsi süüa teha, eluaeg peal tahan süüa teha. Arusaadav. Aga nüüd näiteks aed, vilja ja salatit praha juurde. Noh, ma ei tea, mõni riivitud või keedetud riivitud peet või hautatud aed, vilja või midagi sellist. No ikka vahest juhtub seda ka olema. Nii. Aga mõni... et igapäev oleks seda küll ei ole. No jah, eks see on natuke tüütu seda teha. Muidugi nüüd võtavad aega ja... Nii. Mõni maiustuspäevas... Küpsist. No. Kaera küpsis kõige parem. Jah. Aga mõni puuvili, õun või banaan või?
No täna näiteks sõi nõuna, sest Katrin tõi ühilus õuna. Selge. Aga oma õunad rotitsid nahaga elavasti. Jah. Nii. Aga õhtusöögiks mida? Tavaliselt tee ja mingi võileidele. Nii. No ei mina, et see söögist eriti ei oli. No, kehakaal on selline normaalne. Et väike ümarus Eesti inimesel võib olla, aga nüüd arsti keeles see kehamasse indeks on ilusti alla 30 ja vanema seas on see täiesti normaalne. Mina ei tea, mis ta on, aga... No, ei maksa muretseda, teil on see päris hea. Ma usun ka, et ei ole, jah. Nii, aga näiteks siis liikumine. Et praegu on ju suisa rõõm näha, et olete vist siin rajal kõige auväärsema seas 91. Et kui sageli käite muidu tavalistel päevadel liikumas? No ma ütlen, et siis kui ilmilus on, kui ei ole küll. Nii? No viiega ma lähen välja, aga kui üle on, siis ma juba suht ei viitsi minna. Selge. Aga noh, ütleme, et küll ma selline enam vähem katsud iga päev käia väljas. Jah, siis ikka kui saab. Nii, ja kui kaua või kui palju liigute? Mingi pool tundi või? Jah. No täna läheb igal juhul rohkem. No. Vaest. Tund. Tubli. Tundikumpes. Kas on selline, ütleme, tervise liikumine või asjapärast liikumine, et kuhugi ma ei tea poodi või posti tooma? Ma ei ole poes käinud 2-3 kuud juba. No jah. Ei lasta. No see korona. Jah. Mine sa räägi meie lastele seda. Jah. Nii ta on. Jah. Aga need on siis sellised, noh, nii oma rõõmuks ja tervise heaks käimine. Jah, lihtsalt käima, et natuke liigutada, noh. Väga õige. Ja tõesti siis iga päev selline... Kui saan, siis iga päev, jah. Aga ma ütlen, et kui on külm ja hirmus valid tuul või siis ma ei lähe. Selge. No, väga rõõm on seda tõdeda, et teete kõike seda, mida üldiselt tohtrid püüavad ka rääkida, et ikkagi enam vähem normaalselt süüa ja... Ja ikka liikuda, kas just iga päevaga, üle päeva kindlasti, noh, 3-4 korda nädalas ikka, et see on juba väga hea. Ja kui ilusad ilmad, siis tuleb iga päev ja kui ei ole, siis tuleb vast nädala aega ka kotuas olla. Tubli. Nii, kuidas juhtub. Nii. Mida siis soovitate noorematele? Ikka, minge aga välja. Seda ma olen küll neil öelnud. Kuldsed sõnad. Ja. Ja ega muud kui... Mind ei lastagi midagi kodus teha ka õhti. Näiteks puid tuua. Ma jõuaks ju nüüd tuua küll. Ja küll ma võtan 2-3 algu korraga sülle. Aga no, et kuidas sa tuled repist üles jälle ja ei nüüd, mitte midagi ei lõpata teha õhti. No, kõik tehakse mulle ette taha ära ka tuos selle. Noh, eks nende... Raskemate kodutöödega võivad õnnetused juhtuda, et see on tore, et ei toitaks, et te olete kallis oma lähedastele. Seda ma usun küll, jah. Noh, see on selline iidne tarkus, et nagu teie külale, nii küla teile. Ja noh, selline säde inimene olete minu silma läbi olnud, noh, juba tubli 25 aastat siin kandis, et see on vahva. Ma olen siin olnud juba ujuviru, palju vahva nagu 25. No, mina räägin oma tagasihoidlikus siin viibimisest. No, sellest on nüüd 25. Sellest ajast, jah. Siis ma polnudki enam midagi. Mõteks ma pooliski olin. Aga mul on praegu kahju vaadata, et ka lapsed liiguvad tõesti. Ma oma aknast näen ju seal ka, kas staadionil on neid või ei ole. No lihtsalt ei ole. Nüüd mõned päevad nagu lumi maas on, aga no mis siis. Me omal ajal pidime kõik tegema, palme mingisugused pesuruumi. Jah, oli küll, noh, tilad olid seal, kus siis pidid ennast natuke pesema, palju need seal pesid ennast. Seal saanki pesta ju. Selge. Aga kogu aeg olime väljas. Meil polnudki kusagil, nii kui saali jäime, ma eest mõnikord siis öeldi, et mis te trambite seal üleval, mis te trambite seal, te kukutate seal kaele tuleb kallagi kall. Selge. Nii, nii vägi.
Aga ega midagi. Võimalusi nii palju. Väga tore oli kohtuda ja, ja ikka samamoodi edasi, et, et olete uhkus. Ja et kas tohib seda teie intervjuud kõhklejatele julgustuseks näidata? Kus kohas seda näidata? No seal, kus nad ikka on tänapäeval, et arvutis, et siis kõik saavad näha, et, et see, mis me siin rääkisime, oli kõik päris... Kuule, teisi siuksid küll ka veel. No, on küll, aga praegu me juhuslikult kohtusime ja seda no, ma katsun ära kasutada. No ja, nad tulevad, sealt jälle üks tuleb ja üks teile läks juba ja, ja ei noh ikka. Aga noh, kust võistlust sportivad, seda mina ei ole poragi tahtnud. See on õige, aga mulle ka see päris ei meeldi. Ja selline oma enese tunde järgi liikumine. Enese tunde järgi ma lähen, käin. Oi, palju me käisime. Tiki, Elli ja mina ja Endel. Ja suured, suured tiirud tegime ära järve peal taga ja. Seal kivi selle juures. Ja ikka suuskadega. Ja... Ja. Aga noh, neid on ainult unistus. Aga siiski... Jõudumööda liiguta ja see on ainult rõõm tõdeda. Aga ega midagi. Seismine vist ei ole hea mõte praegu, et külm poeb naha vahel. Et soovin... Mul küll ei ole. Ei ole vähe riidesega. Olgu. Aga ilusat pühapäeva jätku ja ikka reibast liikumist. Aitäh.